Aneh-aneh saja yosana di zaman kini. Yo banyak nan rusak yosana de teknologi. Inyo balaki yosana mengaku gadi. Lah sibuk chattingan yosana petang jo pagi. Jo laki urang inyo janjian rayu-rayuan yang kapan ketemuan. Menggaduh laki urang induk boyo gadang. Inyo mencari mangsa iyo di alam maya di alam nyata. Menggaduh laki urang badan dan nyo menor. Badaknya tababana gencunya merah pantas sungguh menggoda. Insaf-insaflah wahai pelakor, tobat-tobatlah wahai pelakor. Buang-buanglah otak yang kotor, rumah tangga orang jangan digedor. Aneh-aneh saja yosana di zaman kini. Yo banyak nan rusak yosana de teknologi. Inyo balaki yosana mengaku gadi. Lah sibuk chattingan yosana petang jo pagi. Laki urang inyo janjian rayu-rayuan yang kapan ketemuan. Menggaduh laki urang induk boyo gadang. Inyo mencari mangsa iyo di alam maya di alam nyata. Menggaduh laki urang badan dan nyo menor. Badaknya tababana gencunya merah pantas sungguh menggoda. Insaf-insaflah wahai pelakor, tobat-tobatlah wahai pelakor. Buang-buanglah otak yang kotor, rumah tangga orang jangan digedor. Menggaduh laki urang induk boyo gadang. Inyo mencari mangsa iyo di alam maya di alam nyata. Menggaduh laki urang badan dan nyo menor. Badaknya tababana gencunya merah pantas sungguh menggoda. Insaf-insaflah wahai pelakor, tobat-tobatlah wahai pelakor. Buang-buanglah otak yang kotor, rumah tangga orang jangan digedor.